Arbed amser ac arbed bywydau yw arwyddau'r Ambulans Awyr Cymru. Ers sefydlu'r gwasanaeth ar ddydd Chwildewi yn 2001, mae wedi cael ei galw mas mwy na 24,000 o weithiau. A bwriad y cyfan yw i gyrraedd, trin a chludo claf o fewn y cyflymder mwyaf posib i'r ysbyty mwyaf priodol. Mae yna 3 hofrennydd yn rhan o'r elusen ar hyn o bryd wedi lleoli mewn canolfannau yng Nghaernarfon, y Trallwng ac yma yn Llanelli, a bydd y bedwerydd un yn cael ei gadw yng Nghaerdydd, felly un i bob cwr o'r wlad. I ni'n gallu cael un hofrennydd unman yng Nghymru mewn rhyw tua 20 munud, ond nawr gyda hwn yn enwedig yn mynd mewn i Gaerdydd, fydd na 2 hofrennydd yn gallu cyrraedd unman yng Nghymru os oes rhywbeth difrifol yn digwydd mewn hanner awr. Dros y blynydde ni wedi bod yn datblygu beth ni'n cario, sgiliau'r criw ag ati. Beth sy'n wahanol, os licwch chi am y pedwerydd hofrennydd, fydd na incubator yn cael ei hedfan, ni ddim cweit yn siŵr faint mor aml, ond mae'r incubator newydd sbon ni yw'r cyntaf i hedfan gyda unrhyw beth o'r fath. Wedi bod yn gweithio gyda cwmni yn y Swistir. Mae'n helpu reoli'r tymheredd i'r baban, llif ocsigen ac air. Mae hefyd yn cydweithio gyda'r medical equipment ac felly yn sicrhau diogelwch y babi yn yr awyr. Mae gan bob un hofrennydd griw o 1 peilot a 2 barafeddig, a hynny mwyn sicrhau bod y claf yn cael y driniaeth fwyaf effeithiol bosib. Maen nhw medru hefyd teithio ar ryw 150 o filltirodd pob 1 awr, a mewn sefyllfa o argyfwng mae pob un eiliad yn cyfri. Mae mwy na 8,000 o filltiroedd sgwar o ardaloedd gwledig, trefi a dinasoedd prysur, copaon mynyddoedd helaeth ac 800 milltir o arfordir gyda Chymru. A nifer o'r boblogaeth yn byw mewn lleoliadau anghysbell, ymhell i ffwrdd o ysbytau mawr neu arbenigol, fel profodd Llyr Davies o Landdewi Brefi ychydig flynyddoedd yn ôl. Ges i damwain car rhyw milltir tu allan i'r pentre, a ar y diwrnod hynny oedd yr Ambulans Awyr Cymru yn nod e. Fel fe'n gwasanaeth gwerthfawr, oherwydd hebddo fe yn cefn gladau, mae'n hanfodol i cael, oherwydd mae'n Cymru mor hir i ambulans dod allan i ni, a mynd nôl i'r ysbyty, tra bod yn Ambulans Awyr Cymru bydde wedi dod, a bydde chi lawr y Morriston, o'r gloiau bydde'n mynd over hyn i Aberystwyth de. Mae'n costi rhywbeth fel 6 miliwn o bunnau bob blwyddyn i rhedeg y gwasanaeth. I ni'n synnu trwy'r amser y ffaith bod bobl Cymru wedi cymryd yr elusen mor difrifol, os licwch chi, a maen nhw'n fodlon helpu ni. I ni'n datblygu trwy'r amser, dechrau gyda 1 hofrennydd yn Abertawe, mae 4 dyn ni nawr. Blwyddyn nesaf, fydd na hofrenyddion newydd, i ni'n sôn y byti hedfan yn y nos, kit fel yr incubator newydd yma, ffantastig. So, diolch o galon i bobl Cymru am ei gefnogaeth. A chofiwch y gallwch chithau gyfrannu waith gwych Ambulans Awyr Cymru drwy ymweld â'r cyfeiriad gwefan sydd ar y sgrin i chi nawr.